Naalakkersuisunngortussat saqqummiunneqarnissaanut immikkut ittumik Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunneranngullartorlu naalakkersuisooqatigiit tassaasut Siumut, Atassut Demokraatillu atsioqatigiinnerat naalakkersuisunngortut kikkuuneri tassuugu saqqummiunneqassapput. Suleqaterput Arnaq Nielsen, maanna Siumut ataatsimiittarfianiipputit. Paasisaqarpit kikkut naalakkersuisunngortinneqassanersut? Tassa naalakkersuisunut ilaasortanngortinneqartussat isertuulluinnarneqarsimagaluarput ullumimut tikillugu. Tassa paasissagut imaapput partiit siulittaasuat taakku ilimagereerikkagut tamarmik naalakkersuisunut ilaasortanngussapput, nutaatullu Nivi Olsen, Mala Høy Kúko, Karl-Kristian Kruse, Doris Jakobsenilu naalakkersuisunngussallutik. Taakku saniatigut ingerlaqqittussaapput Vittus Qujaukitsoq aammalu Martha Lund Olsen. Arnaq Nielsen, taakkunani arlaat tupaallannartut oqaatigineqarsinnaava? Tassa immaqa una Mala Høy Kúko taanna tupaallannartutut taaneqarsinnaavoq, immaqalu aamma Vittus Qujaukitsoq ingerlaqqittussanngorpoq, kisianni paasisakka malillugit taanna tigummisimasani tigumminavianngilaq. Ullut kingulliit partiit torsuusaaneeqattaarputit, ullumikkut oqallinnerit pissanganerillu malunnarpat? Tassa ullumikkut inuit qungujuilapput, nuannaarlutik aamma amerlasuut tikerarsimapput, malunnarporlu politikerit imminnut iseqattaatilaarlutik pissangasut, erniinnannguaq tassa isaasussaassappat partiit siuttui imaattortussat. Tassa manna innorivippoq, tusagassiortut allallu soqutigisaqartut maaniipput, Inatsisartunullu ilaasortaalersussat. Tassa maluginiarneqarsinnaava massakkut Siumut ataatsimiittarfia ineqarluarnera, tassa allaninngaanniit ineqarnera? Tassa inoqartupilussuuvoq aamma piffissaq immaqa suli 15 minutsiusoq tusagassiortunik katersortitsinissamut inuppassuit tamaaniilereerput, pissangarrapput soorlulu aamma paasisakka malillugit suli tamarmik avammut nalunaarutigineqannginnamik naalakkersuisunut ilaasortanngortussat. Kisianni tassa taakku paasisagut malillugit partiit siuttui ingerlaqqittussaapput, taavalu uteqqilaassuara Nivi Olsen, Mala Høy Kúko, Karl-Kristian Kruse, Doris Jakobsenillu nutaatut naalakkersuisunut ilaasortanngussammata Vittus Qujaukitsoq Martha Lund Olsenilu taakkua ingerlaqqittussat. Arnaq Nielsen, tassa partiit torsuusaanni ullut kingullerni malinnaaqattaarputit. Maanilu aamma Qanoruumi eqqoriaanerit assigiinngitsullu ingerlanneqarput. Taakkunani eqqortoqarluarnera oqaatigisinnaavit? Tassa eqqoriaanerit ingerlanneqarnikuupput ilumoorpoq. Taavalu eqqoriaanerni ilaatigut taakkua eqquuttoqarpoq soorlu Andreas Uldum aamma Nivi Olsenilu taakkua eqqoriarneqarluarsimasut inissinneqaramik, kisianni Atassuminngaanniit tassa taakku qinerneqarnerpaat naalakkersuisunut ilaasortanngortinneqassapput. Taavalu uku eqqarsaatigilaassagutsigu sinniisussat siulliit Atassummeersut tassaapput Sjúrður K. Heilmann aamma Steen Lynge, taakku naalakkersuisunngortitsisoqariarpat ikkuttussaassapput, Demokraatininngaanniit Tilly Martinsen taavalu Michael Rosing Joqqooqqaaq taakkua isertussaassapput. Siumut eqqarsaatigissagutsigu Siumuminngaanniit sinniisussat tassaapput siullertut Jess Svane, Jens Erik Kirkegaard, Vivian Motzfeldt aamma ilaasoq, Pitsi Høegh taavalu Kristian Jeremiassen tallimaattut. Tassa taakku ilimanarluinnarput Inatsisartuni ukua naalakkersuisunngortussat ikkuteriarpata Inatsisartuninngaanniit sulinngiffeqarnialeriarpata isertinneqarumaartut. Kisianni aamma uani eqqarsaatigisariaqassaaq Doris Jakobsen ikkuttussaasoq, taanna Folketingimi ilaasortaavoq. Qularinngilluinnarparalu Folketingimi ilaasortaanini taanna atuutsikkunnaarumaarpara. Partiit Naleraq taakku ulluni kingullerni aamma oqaluuserilluarparput. Ornippigit? Ja, tassa taakaniitsiarpunga, suli taamani taakku inoqarujuuginnaapput. Una Folketingimut ilaasortanngortussaq eqqarsaatigissagaanni Vittus Qujaukitsoq Dorisimut tullersortaagaluarpoq. Taava Nick Nielsen pingajuulluni, Vittus Qujaukitsoq Dorisilu ikkuteriarpata Nick Nielsen ilimanarluarsinnaavoq Folketingimi ilaasortanngussasoq. Tamannamita partiit kangiani oqaluuserineqarpa? Naamik, tassunga killittoqarunanngilaq suli kikkut tassunga inississinnaaneranni, kisianni paasinialinnik paasivara taanna taamannak inississinnaajumaartoq. Tassa ulluni kingullerni pissanganerit annertupput, taavalu ullut arfinillit. Tassa aana takusinnaasarput. Tassa aajuku, ja, malillugu. Aajuku aana iserput. Tikilluaritsi. Tassa qinersinerit kingornatigut naalakkersuisooqatigiinnissamut toriartigisaqarnikuuvugut. Siumut, Demokraatit Atassullu. Taannalu sisamanngormat aamma isumaqatigiissuterput atsiorsimavugut. Taavalu taassuma kingornatigut aamma oqariartuutigivarput naalakkersuisoqarfiit arfineq-samaassasut. Taannalu massakkut inuttassai aamma qanoq aggulerneqassanersut naalakkersuisoqarfiit oqariartuutigissavarput. Uani iluatsillugu aamma oqaatigerusuppara naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat qallunaatuua aamma taanna atsigissavarput, tassa nutserneqarnera pisariissimagami. Taava atsigigassarivarput tassa ullumikkut. Siullermik naalakkersuisut siulittaasussaattut nunamut namminermullu naalakkersuisoqarfik, tassa Kim Kielsenimut Siumut. Taava naalakkersuisut nunanut allanut inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Taavalu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse. Isumaginninnermut, ilaqutariinnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen. Peqqissutsimut nunanillu avannarlernik suleqateqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen. Aningaasaqarnermut aatsitassanilu naalakkersuisoq, naalakkersuisut siulittaasuata tulliat siulleq Anda Uldum. Taava kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Nivi Olsen. Taava ineqarnermut, sanaartornermut attaveqarnermullu naalakkersuisoq, naalakkersuisut siulittaasuata tulliata aappaa Knud Kristiansen. Taava pinngortitamut avatangiisinut inatsiseqarnermullu naalakkersuisoq Mala Høy Kúko. Tassa taakkuupput naalakkersuisooqatigiit innersuunniakkagut Inatsisartunut. Taakkualu massakkut atsigissavarput. Naalakkersuisooqatigiit tassa isumaqatigiissutaat imartuuvoq. Aamma inuiaqatigiinni soorunami annertuumik sunniuteqassooq. Taamaammat aamma massakkut suleqatigiinnissaq naalakkersuisunikkut ingerlatsinerlu torersaq ingerlanneqarnissaa taanna siunnerfigalugu naalakkersuisooqatigiit pilersinneqarput. Tassami. Kisianni aamma aatsaat aqagui tallimanngorpat Inatsisartut tassa innersuussassagut akuerisassaavaat. Uagut qilanaarpugut sulisariaqaleratta. Inatsisartut aamma sulisariaqarput. Taamaammat inuiaqatigiinni taakkununnga annertuunik sunniutissai pimoorullugu taama ingerlanneqarnissaat naalakkersuisuni taanna oqariartuutigisinnaavara pimoorullugu uummateqarfigalugu suliumaarpugut. Inatsisinni atuutsinermut naalakkersuisoqarfik sumiippa? Inatsisinni atuutsinermut. Aap. Tassa avatangiisinut pinngortitamullu inatsiseqarnermullu naalakkersuisoqarfik. Mala Kuku. Tassaniippoq. Taannalu maani suli tikinnginnami. Taamaammat sila peqqitaalluni taanna tikinngitsoorpoq aamma. Aqagu tikissooq, imaluunniit unnugu tikissooq. Nuannernerujussuaq. Uani pingaarnersiuinermi taakku inuttalerniarneranni suut pingaartissimavigit illit? Tassa soorunami qimerloortarsimavugut tassa naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut. Inuttai tassa piukkunnavissutut isigisaqattaarpagut tassani uagut siuliani kikkuusinnaassanersoq. Aamma piukkunnartoqaqaaq uagut siumut taanna oqaatigerusuppara. Taamaattorli aamma gruppi aamma nukittuumik inissinnissaa eqqarsaatigalugu tassani avataaninngaanniit uagut ataatsimut tigusimavugut. Aamma naatsorsuutigaara naalakkersuisoqarfiit aamma allat inuttassaat tassani aamma taama nukitsitigalugu taama ingerlajumaartut. Aamma neriuppunga ullut siulliit 100 tungaanut eqqissimatinneqalaarumaartut naalakkersuisut. Taamaattoqartarmat torersumik ingerlatsinissaq eqqarsaatigalugu taamaammat qilanaarpugut aamma sulinissatsinnut. Suliassaminnik aamma kulalluarnissaat taanna periarfissaqarniassammata. Aningaasaqarnermut aatsitassarsiornermut naalakkersuisoqarfik taakkua ataatsimuulersimapput sooruna tassani taama? Tassa aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu taamatut tassa takorloorparput aningaasanik attuumassuteqarmata taamatut inissipparput. Periarfissat assigiinngitsut aningaasat tungaatigut attuumassuteqarmata taamatut takorloorparput tassaniissinnaasoq. Aluu. Aperisinnaavunga. Tunia. Inatsisartuni siulittaasussaq aamma isumaqatigiissutigivissi? Inatsisartuni siulittaasussaq Inatsisartut taamanikkut aalajangerumaarpaat kisianni nalunngereerparput aamma toqqaareerpugut. Tassa taanna saqqummiunneqarumaarpoq kingusinnerusukkut massakkut uagut naalakkersuisut saqqummiippagut uani kisianni oqaatigereersinnaavara suminngaanneersuuvoq. Lars Emil Johansen. Tassa Lars Emil Johansenissooq, aap. Aperila. Doris Jakobsen, illit Folketingimi ilaasortaavutit, taanna qanoq piniarpit? Tassa Folketingimi ilaasortaaninninngaanniit orlovukassuunga. Tassa. Soorlu apeqqutissaaleqisoqakujuittoq. Naja. Anda, sooq marluinnaat naammagigaagit sisamani ilaasortaatitaqarlutit? Tassami isumaqatigiinniarnigut ingerlalluarsimapput, aamma taanna atuarneqarsinnaavoq naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumut. Uani pingaarnerpaajusimanngilagut uatsinnut amerlanerpaarpaanik tigooraanissaq, uani pingaarnerpaarpaajusimavoq anguniakkatut inississimasagut naalakkersuisooqatigiinni, taamaammat uagut iluarisimaarparput angusimasarput una. Sumi allanik piumasaqarnikuuit? Soorlu siulittaasuuffik eqqarsaatigalugu. Siulittaasuuffik. Aatsitassaqarnermut imaluunniit. Nå, ataatsimiititalianut. Ja. Ataatsimiititalianut tunngassutillit Inatsisartut gruppissaasut taakku iluminni oqaluuserissavagut, taanna oqaaseqarfigissanngikkallarpara. Inatsisartuni gruppeformanderput aperiniaruk. Ja. Tassa. Malunnarpoq allanik apeqquteqartoqanngilanngimmat. Tassa. Ui. Tassa. Qilanaaqaagut sulinissatsinnut. Inatsisartunut akuerineqaratta. Akuerineqariaratta. Tassa sulinissarput. Takusinnaasassi Naalakkersuisut saqqummiunneqarput. Naalakkersuisuni ilaasortanngortussat akuerineqariarunik tamarmik. Tamangajalluinnarmik maaniipput Mala Høy Kúko taanna kisimi tamaaniinngilaq. Qularnanngivissumik unnummut qanoq oqartitsilerutta taakku Naalakkersuisuni ilaasortanngortitsinermut saqqummiussinermut tunngatillugu annerusumik ilanngusaqarumaarpugut, taannalu isiginnaarluarniarisiuk taamaalilluni qanoq oqartitsinerput immikkut naavarput.